Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus ib tsoom phooj ywg, hnub no rov qab los ntsib nej los tham txog Ntxhiav. Ntxhiav Lauj no yog ib tug neeg dag tshaj plaws na, Ntxhiav dag hais tias Ntxhiav mus rau sab Suav yom, es mus tsis dhau, es ntaub ntawv poob tag lawm es nyuam qhuav nyob rau pem ciam teb, es zaum no nyob rau pem ciam teb Suav ciam teb Nplog, es los tsis tau rau sab no, kuj mus tsis tau rau sab Suav li thiab mas quaj quaj rau niam laus Lig thiab niam thiab txiv, Ntxhiav niam Ntxhiav txiv yom. Tab sis qhov tseeb tiag yog Ntxhiav tus hluas nraug nkawd koom dag xwb na. Tam sim no nej twb pom tij laug Cai los yog muab tso tawm thiab tsis tas li ntawd xwb los kuv tuaj rau tom xav no lawm ces kuv kuj hnov txog kuv tus phooj ywg nws hais kiag rau kuv yom. Nws rau kuv kiag tias lawv pom nws qhov chaw nyob tib si na. Ntxhiav thiab Ntxhiav tus hluas nraug nkawd nyob tim Laus Nab na, nyob rau ntawm xav no na, ces tej zaum nej cov kheev los rau sab Xeev Khuam no nej yuav paub zoo tias Laus Nab nyob rau qhov twg. Ces tam sim no Ntxhiav thiab Ntxhiav tus hluas nraug lawv qhov chaw nyob no nyob rau ntawm Laus Nab na. Ces xav hais tias yog paub nws qhov chaw nyob ces xav mus tiv tas seb nws ho muab tus me nyuam muag qhov twg yom, tab sis raws li cov phooj ywg lawv qhia ces Ntxhiav dag xwb na, tsis yog muag tus me nyuam rau sab Xam Nuam na. Ntxhiav muab tus me nyuam muag rau sab Xeev Khuam no xwb na. Es qhia rau nej tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus paub hais tias tsis yog lam tau lam hais os, kuv tus phooj ywg uas qhia txhua yam rau kuv tag nrho, lawv tsis pom ntau los lawv yeej pom me lawm lawv thiaj qhia rau kuv na. Ces uas qhia rau nej cov ua niam ua txiv tias Ntxhiav dag tshaj plaws yom, Ntxhiav dag rau Ntxhiav niam Ntxhiav txiv hlub tshua tus me nyuam thiab txhawj txog Ntxhiav es los mus muaj mob ntsuav txhawj txog Ntxhiav nkawd ib niam tub es ua rau leej txiv uas los Ntxhiav txiv cia li mob kiag lawm tim Ntxhiav ib leeg nkaus xwb na, Ntxhiav tsis qhia qhov tseeb no na. Ces qhia rau nej cov ua niam ua txiv paub hais tias tam sim no Ntxhiav dag xwb, Ntxhiav nyob rau sab Xeev Khuam xwb, nyob ze ze rau ntawm xav ntawm qhov kuv nyob no xwb. Qhov ntawm uas kuv nyob no mus rau tim Ntxhiav ces kuj tsis deb thiab, tab sis kuv tsis paub tias Ntxhiav ho nyob kiag lub tsev twg xwb, tab sis kuv cov phooj ywg yeej qhia kiag rau kuv hais tias Ntxhiav nyob kiag tim Laus Nab no na. Qhia nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, Ntxhiav thiab Ntxhiav tus hluas nraug nkawd nyob tid no, nkawd ib khub nkauj nraug ko tuaj mus nyob rau tim Laus Nab nyob rau ntawm xav Xeev Khuam no. Ces lub sij hawm no ces nkawd thiaj li dag tias nyob rau sab pem Suav teb, pem ciam teb Suav thiab ciam teb Nplog no lawm es los tsis tau es khuam pem ho Ntxhiav tus hluas nraug ces nim khiav rov qab lawm. Tej no ces yog Ntxhiav dag xwb na, Ntxhiav yeej tsis tau mus yuav Suav, Ntxhiav yeej tsis mus pem Suav teb sim neej li. Ces tam sim no Ntxhiav nkawd nyob rau sab Xeev Khuam ntawm no ces nkawd nyob kiag ntawm uas Laus Nab na. Qhia rau nej tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus paub li ntawd yom, hais tias Ntxhiav dag rau sawv daws thiab Ntxhiav tseem dag rau Ntxhiav niam Ntxhiav txiv tib si, dag rau niam laus Lig lawv cov uas txheej txheeb ze uas pab pab Ntxhiav los Ntxhiav tseem dag tau, Ntxhiav tseem muaj nplooj siab khuv ua phem li no rau lawv txhua leej txhua tus, tseem dag rau tej laus quaj nco tus me tub txhawj txog nkawd niam tub es ua rau tus leej txiv cia li mob los yog Ntxhiav txiv cia li mob na yom. Qhov no yog ib qho uas Ntxhiav yog txhaum loj tshaj plaws. Ntxhiav tseem dag tias Ntxhiav khuam pem ciam teb nrog ib tug me niam laus nyob pem ciam teb thiab, qhov no Ntxhiav dag xwb na. Ces hnub no Ntxhiav nyob rau sab Xeev Khuam xwb, nyob rau tim Laus Nab na. Qhia nej tsoom phooj ywg, yog kuv tus phooj ywg qhia kiag rau kuv thiab xwb na. Lawv yeej paub zoo, lawv thiaj hais li ntawd rau kuv na, lawv yeej hais kiag rau kuv tias lawv paub zoo heev. Thiab tej zaum uas Ntxhiav Lauj kuj muab tus me nyuam muag rau sab Xeev Khuam no xwb na, hais txog tus me nyuam na yom. Ces tus phooj ywg nws kuj hais rau kuv tias nws tsis nco qab ceev faj lawm, tab sis nws pom ib tug niam tais los yog lawv ev ib tug me nyuam mas zoo nkaus li Ntxhiav tus, mas nws yeej caum caum niam laus Lig thiab nws yeej caum caum Ntxhiav, lawv yeej paub tias Ntxhiav tus me nyuam zoo cas ces nws yeej pom lawv ev, tab sis nws tsis nco qab xav tias kuv puas pab tiv taw li cas ces nws tsis nco qab tiv taw rau kuv lawm na yom. Ces nws hais tias uas nws pom ces nws thiaj qhia rau kuv, tab sis nws pom ib vuag xwb ces nws tsis nco qab hais tias ho pab qhia rau kuv ntxov thiab no ces nws qhia rau kuv lig zog ces wb thiaj tiv taw tsis tau na. Ces tus me nyuam ntawd no ces tej zaum Ntxhiav muab muag rau sab Xeev Khuam no ces yog hais tias lawv ho tsis muaj me nyuam tu ces lawv ho tu sab no, yog tias lawv ho tsis muaj me nyuam tu thiab ua tsaug lawv ho muab xa mus tu lawm qhov na. Es qhia rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, yog leej twg yog Ntxhiav tsev neeg, Ntxhiav tus Ntxhiav ntseeg siab tshaj kom Ntxhiav hais tsij qhia qhov tseeb seb yuav muag rau tus twg tiag tiag nyob rau sab Xeev Khuam no na yom. Es kuj yog hais tias Ntxhiav tu tsis tau ces Ntxhiav muab muag los yog Ntxhiav yug xwb kav liam, tab sis mas Ntxhiav niam Ntxhiav txiv tsis xav kom uas Ntxhiav ua li ntawd thiab nkawd ob tug laus nkawd yeej tseem hlub hlub tus me nyuam xeeb ntxwv es txawm tias Ntxhiav muab muag Ntxhiav tsis pub thim los kom Ntxhiav qhia qhov tseeb es kom paub lwm hnub ho coj tau los ho coj ob tug laus tuaj saib es tuaj xyuas xwb, es tos tsis tau los ho tau paub tias nyob qhov twg, nyob rau yim Hmoob twg es lwm hnub loj tuaj Ntxhiav niam Ntxhiav txiv nkawd ho tuaj tau los nkawd mam tuaj saib tuaj xyuas xwb na yom. Tab sis tas Ntxhiav yuav zais tag npaum li no, yuav tsis kam qhia qhov tseeb li, yuav muaj muag yuav dag li ub li no ces muag rau sab xeev Nwm, ho Ntxhiav tias nyiam nyob rau pem Suav teb, tsis tsim nyog Ntxhiav yuav dag li ntawd na. Yuav mus khuam Suav teb, yuav los tsis tau rau sab Nplog no ho kuj yuav mus tsis tau Suav teb, ntaub ntawv nim poob tag, tus hluas nraug ces nim khiav lawm na yom. Qhov uas Ntxhiav dag no yog ib qho uas Ntxhiav dag loj tshaj plaws rau Ntxhiav dag sawv daws los tsis ua li cas, tab sis mas Ntxhiav dag rau Ntxhiav niam Ntxhiav txiv ces yog ib qho uas Ntxhiav phem kawg nkaus li thiab na tsoom niam txiv txhua leej txhua tus phooj ywg sawv daws na. Kuv xav tias tsis tsim nyog uas Ntxhiav yuav dag li no thiab. Ntxhiav dag rau sawv daws los Ntxhiav tsum txhob dag Ntxhiav niam Ntxhiav txiv. Niam txiv yog tus uas hlub tshua Ntxhiav thaum Ntxhiav muaj tsheej plab tsaub no na yom. Ntxhiav xav tias Ntxhiav twb tsis muaj chaw mus nyob mus yug li, Ntxhiav nrog nkawd nyob nkawd tseem lees tau Ntxhiav zoo li tam sim no ces lawm tus sab nraud na, xyov lawv puas pub lawv tej ntxhais tsis tsim txiaj zoo li Ntxhiav los yug me nyuam vaj hauv tsev lawm. Ces muab xav tias Ntxhiav niam Ntxhiav txiv nkawd ruam ruam los nkawd xav maj cia Ntxhiav los yug me nyuam nyob rau hauv nkawd lub tsev es thiaj tau tus me nyuam no los es yug los loj hlob li no los twb yog muaj nkawd ib niam txiv laus thiab es Ntxhiav yuav tsum yuav tau qhia qhov tseeb nkawd thiab. Yog tias Ntxhiav tsis pub nkawd mus tos los kom qhia qhov tseeb kom paub hais tias, paub mooj tseeb hais tias tus me nyuam no nyob rau qhov twg, yog nyob rau thaj tsam twg, nyob rau niam txiv lawv yuav mus nyob rau qhov twg lawm tiag tiag es qhia qhov tseeb tseeb, tab sis mas yog tsis pub lawv tos yus qhia tias yus muaj muag lawm. Tab sis yog tias nkawd ho nco dhau kom qhia kiag nkawd tuaj mus saib tuaj mus xyuas, tab sis txwv tuag ntig tsis pub tos los kuj qhia kiag qhov tseeb li ntawd xwb es cas tsis tas yuav mus ntshai tag npaum li ntawd, yuav mus dag li ub li no, tseem dag nyob rau sab xeev Nwm, tseem dag nyob rau, Ntxhiav tseem mus khuam rau pem Suav teb mas nim los tsis tau mas nim quaj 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 thiab no mas qhov no yog qhov uas Ntxhiav dag loj tshaj plaws thiab Ntxhiav phem tshaj plaws na. Tau hnub no peb txhua leej txhua tus cov pab pab Ntxhiav ces rov qab los cem Ntxhiav los Ntxhiav yeej ua txhaum loj dhau, hais mus cas los Ntxhiav yeej tsis mloog li. Ntxhiav ho tseem muab sawv daws nploj tag rau niam hluas Xis na yom, tseem muab nploj ho rau tej zaum Ntxhiav kuj muab siv npawb tshiab lawm, ces hu rau Ntxhiav los yeej hu tsis laib na, kuv laib Ntxhiav tus npawb kawg tab sis hu tej zaum zoo nkaus li Ntxhiav muab tus npawb ntawd hloov rau tshiab lawm. Thaum lub sij hawm uas Ntxhiav tseem nyuam qhuav tuaj mus ko mas kuv yeej tseem kaw kaw lus rau Ntxhiav na, tab sis dhau plaws qhov ntawd ces thaum es hnov niam laus Lig hais tias Ntxhiav nkawd los mus khuam pem Suav ko no ces txawm hu tsis tau rau Ntxhiav li lawm, hu los tias hloov npawb tshiab lawm xwb na yom. Ces kuv xav tias qhov tseeb tiag nkawd dag, nkawd koom siab dag lawm ces nkawd thiaj li tau los dag sawv daws tias nkawd mus pem Suav teb tab sis mus khuam pem ces yog nkawd ob lub tswv yim dag. Nkawd ua li no kom nkawd tau nkaum sawv daws xwb, tab sis tiag tiag ob niag ntsej muag no tuaj mus nkaum pem xeev Khuam nyob rau ntawm Xa Las nyob rau tim Laus Nab xwb na. Es nkawd qhov chaw nyob ces nyob kiag tim Laus Nab na, qhia rau nej cov ua niam ua txiv paub li ntawd hais tias paub meej meej. Kuv cov phooj ywg, kuv nyuam qhuav tuaj Xa Las rau nag hmo xwb ces lawv twb qhia kiag rau kuv hais tias Ntxhiav nkawd tsis nyob pem Suav teb, nkawd nyob tim Laus Nab xwb, lawv yeej pom kiag thiab lawv yeej paub zoo tias nkawd nyob tim Laus Nab no ces thiaj muab tshaj tawm no rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus paub, nej cov uas nyob rau sab xeev Khuam no tej zaum nej kuj yuav pom Ntxhiav nkawd lawm thiab. Cov paub txog Ntxhiav ces nej ntsib ces nej yeej paub kawg, ho cov uas nej pom es tsim tim Laus Nab ces yog Ntxhiav nkawd na, thiab uas nej cov uas paub txog, nej cov nyob deb tsis tau tuaj sab xeev Khuam los yog nej twb tuaj, nej twb hnov txog lub zos Laus Nab ces nej yeej paub tias nyob rau qhov twg na. Ces tam sim no Ntxhiav thiab Ntxhiav tus hluas nraug nkawd nyob rau tim Laus Nab ces nkawd muab tus me nyuam muag rau sab xeev Khuam no xwb, tsis yog muag rau sab xeev Nwm na. Ces Ntxhiav, kuv hais rau koj hais tias koj mas xuaj thiab koj liam tshaj plaws, koj puas paub hais tias nyob li ntawm Tooj wb na yog ob tug mob siab tshaj plaws rau koj. Tus me nyuam wb hlub tshua koj txiv nkawd, pab koj txiv nkawd. Tooj hais tias Tooj tsis xav ntawm koj li, tab sis Tooj xav ntawm koj niam thiab koj txiv mas Tooj hlub koj txiv tshaj plaws. Thaum koj txiv quaj quaj, koj txiv nco nco koj tus me nyuam na, ces koj yuav mus liam tag npaum li, koj yeej qhia tsis tau qhov tseeb nkawd ob tug laus hais tias koj muaj muag li cas thiab koj nyob rau qhov twg, koj yuav mus dag loj tag npaum li ko, koj yuav mus xuaj tag npaum li ko no Ntxhiav. Kuv hais rau koj ua Ntxhiav hais tias koj mas txawm maj dag rau peb tab tom yuav raug koj dag na, yog tshuav me ntsis ces peb raug kiag koj dag lawm, tab sis zoo qhov hais tias koj lub qe thiab koj dag sawv daws ko yuav npog tsis tau lawm thiab yuav muab nthuav tawm rau saum YouTube no qhia rau nej sawv daws hais tias yeej chim siab kawg nkaus, yeej xav pab koj kawg nkaus li. Peb cov cem cem koj no ces yeej xav pab koj kawg nkaus peb thiaj li pab. Tsis yog tias peb lam cem koj peb yuav tsis pab koj na, peb pab koj tshaj plaws, peb xav tias pab tau koj peb tseem pab koj kom koj rov qab dhau los rau sab no, tab sis qhov tseeb tiag koj dag xwb. Koj nyob rau sab xeev Khuam xwb koj tseem dag tias koj muaj me nyuam muag rau sab xeev Nwm thiab no ces tam sim no ces peb yeej npau taws rau koj, cov uas lawv cem koj ces lawv tsuas cem koj saum huab saum cua xwb, lawv tsis quav ntsej koj na, tab sis peb cov uas pab pab koj no ces pab nrhiav tswv yim kom tau koj tus me nyuam rov qab los no ces koj dag li no ces tshuav me ntsis peb raug dag ces koj tseem mag cem sab tshaj no na Ntxhiav na. Tab sis zoo qhov koj lub qe peb ho xub paub ua ntej ces peb mam li soj ntsuam seb li cas es koj ua ntxhais ces koj yuav mus xuaj thiab koj yuav mus coj li no yom. Thov txim thiab nawb tsoom niam tsoom txiv txhua tus, tsis tsim nyog yuav hais lo lus phem phem rau Ntxhiav, tab sis peb ua neeg nyob ces nyias yeej muaj nyias txoj kev, nyias yuam kev tshuav li no yom. Tab sis Ntxhiav twb paub zoo hais tias tsis yog ib zaug xwb, Ntxhiav ua no ntau zaus lawm. Txawm Ntxhiav yuav tsis qhia qhov tseeb rau peb cov uas tub YouTube los peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus saum huab saum cua los tsim nyog Ntxhiav twb yuav tsis dag niam laus Lig thiab mus rau niam thiab txiv, yog Ntxhiav niam Ntxhiav txiv tiag tiag na yuav tau qhia qhov tseeb na. Ua cas Ntxhiav yuav mus dag lawv tseem loj tshaj uas dag rau peb cov saum huab saum cua no thiab ces muab hais los ces Ntxhiav yog tus neeg uas phem thiab liam tshaj plaws, sim neej no tsis xav qhuas Ntxhiav li na. Es Ntxhiav, kuv rov qab noog koj los yog tias koj sim rov qab teb rau peb sawv daws seb hais tias koj tus hluas nraug koj tseem saib muaj hlob tshaj, tseem zoo tshaj koj tus me nyuam thiab koj niam koj txiv los yog ua li cas na yom. Hais txog hluas nraug ces tsis hais leej twg na, tsis hais yog kuv yog lwm tus los kuj yam thiab. Yog yus tus hluas nraug los sis tias yus tus hlub ces yus hlub kawg nkaus na. Tab sis siab yuav tsis khuv me nyuam muag li koj na, kuv rau koj hais tias koj twb tias koj txom txom nyem txaus na, ces tsim nyog koj muaj hluas nraug ces hluas nraug tsis tau khwv pub rau neb niam tub noj ces twb tsis tsim nyog muab me nyuam muag. Yog muab me nyuam muag koj tseem, niaj hnub tam sim no koj nrog hluas nraug nyob koj tseem txom nyem tshaj qub tseem muab me nyuam muag ces koj tsis xav muag puag thaum koj nyuam qhuav yug tus me nyuam los koj txom txom nyem koj tsis muaj neeg hlub koj ces muag kiag thaum koj nyuam qhuav yug koj ces twb tsis muaj teeb meem los rau niaj hnub tam sim no na yom. Tiam sis koj twb hais tias txom txom nyem tsis muaj neeg hlub, tus ko ces koj tus hluas nraug ko ces tseem yog nws phaub thiab nws txiv ces los hlub neb niam tub, es hlub hlub koj tus me tub koob kawg no tab sis ua cas thaum kawg tseem muab neb tseem koom tes muab neb tus me nyuam muag thiab. Es twb muaj leej txiv khwv rau noj ne. Yuav txiv thiab tham hluas nraug ces tsis tham thaum lawv hlub yus thiab hlub yus tus me nyuam xwb mas, es ua cas lawv tham yus lawv tseem muab nplooj siab khuv nrog yus koom tes muab tus me nyuam muag na, lawv puas hlub yus na? Kuv xav tias muaj ib hnub twg koj yuav laus kua muag thiab koj yuav nco txog koj tus me nyuam thiab koj nco txog koj niam koj txiv, koj yuav nco txog peb cov lus peb ntuas peb hais koj zoo no na yom. Koj niam koj txiv thiab koj tus me nyuam thiaj yog koj txoj sia na. Koj tus hluas nraug ko tseem muaj siab khuv nrog koj muag koj tus me nyuam thiab ces yeej tsis hlub koj li no mas hais lo lus tag tag tias tsuas yog coj koj mus ua kom liam kom txaus ces txog hnub nws xav pom tus tshiab zoo ces hnub twg nws pom tus tshiab ces hnub ntawd ces koj tag nqi ces hnub ntawd koj zoo nkaus li teeb niag quav nws muab tso pov tom tej ces yeej tsis tig rov qab los ntsia li na Ntxhiav na. Hais rau koj li ntawd, koj txhob xav tias ib hnub twg es ntshe nws yuav hlub hlub koj mus txog hnub laus thiaj kom koj muab me nyuam muag no, tab sis txog txij koj tus me nyuam nws twb muab muag tau ces koj ces lwm hnub tom ntej ces nws yeej tso tau koj ib yam nkaus thiab na. Thiab yog tias neb ua li no ces koj txhob yug me nyuam ntxiv os, neb txawm yuav pw ua ke los txhob yug me nyuam li, kav tsij noj tshuaj kom txhob muaj me nyuam xwb es mus haus tshuaj noj tshuaj kom txhob coj khaub ncaws txhob muaj me nyuam li, kom cia li pw ua ke nyob ua ke li ko kom nyob kom txaus ko tes tiam no txhob muaj me nyuam txhob yug me nyuam li na. Tos kuv hais li ntawd rau koj ua ntxhias na, kuv yeej pab koj kawg nkaus thiab na, txawm kuv tsis tau pab ib qho nyiaj rau koj los tswv yim xwb, kuv muab saib koj yog tas li ib tug tij laug tus qub hluas nkauj na, kuv hwm koj, kuv saib koj, kuv pab koj txog luag tej yuav muab koj hais phem mus cas, muab hais los lawv tseem hais koj phem tshaj lawv hais kuv los kuv tseem pab koj tshaj plaws na, los kuv tseem txhawb koj tas zog na. Ua cas koj es yuav mus xav li cas lawm, koj yuav mus ua tej yam ua li ko tshuav me ntsis ces yog kuv tseem, yog Tooj wb tseem raug koj dag thiab koj tseem dag rau peb sawv daws txhua leej txhua tus ces koj tseem yuav mag sab tshaj no ntxhias lawm hais rau koj. Tsis tsim nyog koj yuav mus dag loj tag npaum li no li thiab. Muab xav tias peb cov no tej zaum peb kuj dag dhau los thiab tab sis mas twb tsis npaum koj thiab, muab hais lo lus tag tag no. Ua neeg nyob ces nyias yeej muaj nyias txoj kev dag, nyias yeej muaj nyias txoj kev ua txhaum, tab sis twb tsis npaum li qhov koj ua rov qab rau koj tus kheej thiab koj ua rau koj niam koj txiv thiab ua rau koj tus me nyuam na. Thiab koj muab saib koj tus hluas nraug hlob dhau lawm, kuv xav tias o, koj muab xav li ko xwb ces tiam no ua li kuv hais koj txhob yug me nyuam, koj txhob mus xam muaj niam muaj txiv, koj txhob ntshaw me nyuam li lawm, kav tsij rau rau siab caum hluas nraug li ko txog thaum uas neb ua lub neej es mus tsis tau lawm koj mam rov qab thim xav thaum ntawd ces o, tsis muaj neeg pab koj no ntxhias na, dhau kiag qhov no mus ces tsis muaj neeg pab koj ib sim neej li na, tsis muaj neeg hais koj li lawm, koj yuav ua cas xij koj. Tab sis kuv ntseeg tau tias ib hnub tom ntej koj xav txog lig rau koj thiab koj yuav khuv xim heev na. Es Ntxhiav, txawm li cas los koj yuav tsum tau mloog sawv daws hais thiab. Tej qho tsim nyog muab tso tseg yuav tau muab tso tseg thiab yuav tau los mloog lawv hais thiab tsam ib hnub twg koj yuav khuv xim lawv cov lus ces thaum ntawd lawv yuav tsis hais koj. Thaum koj tseem nrov nrov es txhua leej txhua tus tseem muab koj coj los tham li no ces tsuas yog ib qho tias lawv tseem xav ntuas koj kom koj nkag siab kom koj rov qab los ua qhov zoo rau koj niam koj txiv lawm na. Thaum no tsis tau lig rau koj tab sis dhau kiag qhov no mus, kuv xav tias tej zaum lawv yuav tsis los hais koj ces tej zaum koj yuav tsis nrov ces thaum koj tig rov qab los ces thaum ntawd tsis muaj neeg paub txog koj thiab tsis muaj neeg yuav pab tau koj ces koj mam nco txog sij hawm dhau tam sim no ces koj yuav khuv xim heev na. Es kuv hais rau koj ua ntxhais, koj yuav tau zoo xav thiab. Peb los kuj tsis tau muaj neej ces peb yuav tsis pom qab yuav ntuas koj li cas thiab yom, tab sis mas koj dag ne, koj dag peb thiaj tau los hais li ntawd rau koj, es tsim nyog koj yuav tau hloov thiab yom. Ces li ntawd na tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom, kuj tsis yog tias xav xav cem Ntxhiav thiab tab sis xav kom ua ib yam li peb cov uas tiv tas Ntxhiav no ces peb xav kom ua pab Ntxhiav tau Ntxhiav kom txhob muaj lwm tus hais Ntxhiav. Txawm tias yus kuj tsis paub tias tom ntej yus lub neej yuav zoo li cas thiab peb cov tsis muaj neej no ces tej zaum tsim nyog peb tsis kam hais thiab tab sis mas Ntxhiav yeej tau dag thiab yeej tau los tham li no. Es vam thiab cia siab tias tej zaum ntxhais Ntxhiav yuav hloov, yuav rov qab los thim xav yuav los hlub niam hlub txiv hlub tus me tub thiab tab sis lam muab tham tso tseg li no seb ho mam li tiv tas soj mus seb ho zoo li cas ntxiv thiab. Es cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nej ho los koom kuv ib pliag no ces nws muaj nyias txoj kev tham nyob rau saum huab saum cua no ces ib leeg tham ib qho. Txog kuv qhov ces kuv ho tham li no los peb ho muab tham tso tseg li no seb Ntxhiav yuav ua li cas ntxiv peb mam li sib soj qab caum mus seb zoo li cas ntxiv na tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus.